Amen. Ubwoko bw'Imana, nimukomere amashyi Imana. Kandi iyo muhari muze mushima Imana kuba muhari uko mugenda. Muriko muravuga cyane, si byiza. Ibibazo byose muba murimwo, muze mushima Imana. Imana izobaba hafi, ntizigere ibatererana. Ndashima Imana uburyo nakuzemwo, uburyo nabayeho. Ubuzima bwanje ntibwari bworoshe. Nari umwana mutoya muhira, bakuze batumvikana, mama na papa barashwana. Je ndi umwana muhira, mama na papa ntibigeze bampa agaciro nk'umwana mu bandi. Abandi barabaha agaciro, muganje ntibampa agaciro. Ubwo buzima ndabubamwo. Aragera yaho papa barantwara ibirato, acambwira ngo uzorinda upfa ntasubiye kukugurira ibirato. Ubwo buzima ndabubamwo. Nkurikije imyaka 9 niho naje gupagasa. Natanguriye mu Kinama, nahamaze imyaka 2. Aho nahaza sinize, sinamenya ngo ukwezi kwaheze, nabona bwira nkabona buca. Ubuzima ndabubamwo, ndaduga muri famille. Umugore wa muyomba aca arandoga. Aha yarandoze, nta kintu nimariye. Abo twaziye rimwe baratunze. Maze imyaka 10 mpagasa, nta kintu nimariye. Yaraboshe ubuzima bwanje bwose, yarangiriye nabi. Aho nkora hariho aho tudahuza, naho duhuje hariho abo tuvana bankubise, bakambwira ko ataco maze cyangwa ataco nzimarira. Nkomeza kuba mu bwo buzima. Ikamba mbiri irangora kwigurira. Amahera ndayafise, simenye ukungene yaheze. Sinzi gukora umugambi nk'abandi bantu. Ico nguze gica gipfa, nta kintu ngura ngo kibeho. Niba itelefone nirazima irapfa. Amahera nta na kimwe ndayakoza, kandi ndakenya ibintu mu buzima, ndakenya ibintu kandi. Turamaze kuvugana, uramaze kwinjira hariya, nturaza. Oya. Ngwino hano, ngwino, fukama. Ntabwo bizongera. Fata hano. Imana iguhaye ubuzima. Amajambo yari nyuma y'ubuzima bwawe, uhereye isaha arahagaze. Imana ya kino gicaniro, Imana yampamagaye, iraje kurenganure kandi inyenyeri yawe yake. Imbaraga z'ibicaniro by'iwanyu ndabishenye. Imana iguha ubuzima kandi kwiyereke mu izina rya Kirisito Yesu. Uzoze tuganire.